Nú klukkan orðið 12 og þá ætlum við að hefja leika hér. Nú, fyrir hönd RIK, Rannsóknarstofnunar í kvenna- og kynjafræðum, þá býð ég ykkur velkomin á 5. hádegisfyrirlestur haustmisseris, en sem að þetta haustið fæst við öldrunarmál. Nú, sjálfur heiti ég Björn Reynir Halldórsson og fer með fundastjórn hér í dag. Nú, í dag stígur á stokk Líney Úlfarsdóttir, sálfræðingur. Nú, Líney, hún hefur unnið allan sín starfsaldur hjá Reykjavíkurborg, lengst af í öldrunarmálum. Nú, starf hennar felst mikið í einstaklingsvinnu meðfram störfum heimahjúkrunar og félagslegra heimaþjónustum, auk ráðgjafar til starfsfólk og stofnana í öldrunargeiranum. Þá má loks nefna að Líney hefur einnig fengist við stundakennslu á sviði öldrunarsálfræði við Háskóla Íslands. Nú, titillinn á erindinu krossaumur eða rauðir sokkar og má finna hér skemmtilega tilvísun í rauðsokkarhreyfinguna. En í erindi sínu fjallar Líney hugmyndir okkar hvernig á að eldast og hvernig þjónustu við fatlaða hefur tekist að aðlagast breyttum veruleika með aukinni fjölbreytni og fjölda aldraða. Erindi Líneyjar nefnist krossaumur eða rauðir sokkar, hugmyndasaga öldrunar á Íslandi og í því munum leitast við að varpa ljósi á þjónustu við aldraða eins og hún hefur verið og hvert við þurfum að stefna. Nú, gjörðu svo vel, Líney. Jæja, komið þið sæl. Ég á voðalega erfitt með að standa kyrr þegar ég tala, þannig ég vona að ég tolli svona nokkurn veginn hérna innan, annars stoppiði mig af og sendið mig tilbaka svo þið heyrið örugglega í mér. Ok, gaman að sjá ykkur öll. Það hérna, ég hafði svolítið gaman að því þegar ég var beðin að gera þetta. Ég náttúrulega settist niður strax og hugsaði hvað ég ætti að tala. Þó að atvinnan mín sé mikið til í öldrunarmálunum, þá maður ekkert alltaf með þessi gleri á nefinu. Þannig það svolítið hollt að setja sig í þessar stellingar, skoða hvernig erum við að gera hlutina, hvernig væri betra að gera þá og annað slíkt. Þannig að ef ekki bara byrja. Ég ætla að byrja svolítið á sögunni og ég var beðin að fjalla svolítið þetta, þessar hugmyndasögu öldrunar. Mjög einfalt mál, auðvelt að gera það á 40 mínútum, ekki satt? Eða þannig. En hugmyndir fólks það að eldast og svona bara hugmyndir fólks aldraða almennt, þeir byggja náttúrulega svolítið á umhverfinu sem við lifum í hverju sinni. Þeir byggja á þjóðfélagsskipan, hvernig þjóðfélagið okkar, ýtir það undir virðinguna gegn öldruðum eða dregur það úr. Og það sem við sjáum og bara svona í gegnum Íslandssöguna og heimssöguna það að þegar harðnar í ári þá verður líka svolítið erfiðar að vera aldraður. Það verður líka erfitt að vera ungt barn. Því að það þessi hressi miðjuhópur sem svolítið lifir af og best fyrir því að lifa af. Og við sjáum það. Það til dæmis dæmi það að börn hafa verið borin út. Það líka dæmi það eins og það orðaði í bókum að gamalmenni hafi verið borin út. Þannig að þegar það harðnar í ári þá verður erfiðar að vera á jöðrunum. Svo það bara árferði, það náttúrulega sama. Ef við þurfum að hafa fyrir því að lifa af, þá getur þetta orðið erfiðara. Og svo, þetta fræga sem mjög þekkt í öldrunarfræðunum, það iðnbyltingin. Nú, af hverju? Spyr maður sig kannski. Það þannig að fyrir iðnbyltingu breyttist veröldin, veröld manneskjunnar hægt. Það að hafa lifað lengi, það gerði það að verkum þú bjóst yfir mikilli þekkingu. Og þekkingu á hlutum sem kannski gerðust sjaldan. Ef eitthvað kom upp á 50 ára fresti, nú þá var það elsta fólki sem að vissi hvernig átt að takast á við það. Við iðnbyltingu þá breytast svolítið forsendur lífsins. Þú þarft að vera fær að standa við vélar í sölum,
þú þarft að vera fljótur að aðlagast nýju umhverfi, þú þarft bæði að hafa líkamlegan styrk og svona þennan hraða sem að fylgdi því að allt varð auðnvætt. Og hvað gerist þá? Þá missir eldra fólk svolítið þennan virðingarsess sem það áður hafði. Þannig að þetta var ekki gott skref fyrir þennan hóp sem áður bjó yfir þekkingunni. Ef við byrjum bara við landnám, það ekki viðeigandi? Ég ætla nú ekki alveg að fara mjög nákvæmt í þetta, en ég skoðaði aðeins hvernig eldra fólk birtist í þessum hetjusögum okkar Íslendinga. Og það ekkert voðalega mikið. Jú, það eru þarna karakterar inn á milli, vissulega, en þessar hetjusögur og Íslendingasögurnar okkar, þær byggðu yfirleitt á því að fjalla einhverjar hetjudáðir og fólk sem að skara þær fram á einhvern hátt. Þannig að það á líka við aldraða í þessum sögum. Það ekki mikið fjallað hversdagsleikann og daglegt líf fólks, þannig að það fjallað aldraða ef þeir skera sig úr á einhvern hátt. Eins og Hávarður gamli þegar hann reis úr rekkju eftir 3 ár í rúminu og stútaði öllum óvinum sínum. Það fjallað það. Og svo það með konurnar að ef að þær fá umfjöllun, það fullt af sterkum konum í Íslendingasögunum, en þær eru yfirleitt ekki orðnar mjög fullorðnar. Ef þær fjallað fullorðnar konur í þessum sögum, þá það yfirleitt í tengslum við galdra eða einhvers konar svona, þær eru berndreymnar eða þær eru flökkukonur, sem sagt internet þeirra tíma, báru sögur sveitina og annað slíkt. Ef við skoðum aðeins öldrun í fagurbókmenntunum, þá stundum svona ákveðin rómantík sem að umlykur aldraða. Að þeir hafi nú lifa tímana tvenna og séð ýmislegt og annað slíkt. Og eitt af mínum uppáhaldspörum í fagurbókmenntunum eru amma og afi í Brekkukoti. Þið þekkið þau? Björn afi og amma sem ég held að hafi ekkert nafn. Leiðréttið mig ef þið munið það. Ég held hún sé bara nefnd amma. Það ekki? Það allavega enginn sem mann það. Ég held ég fari með rétt mál. Að hún fær ekkert nafn. En þó talað mjög hlýlega hana. Að sú kona sem hafi mest áhrif og standi næst hjarta Álfgríms þessi ammans. Og þeim lýst, það sagt, orð voru dýr í Brekkukoti. Þannig þau ræddu nú ekkert að óþarfa. Amman var hörð og ákveðin og það voru reglur, maður blessaði ekki köttinn til dæmis. Það var blessu kýrin, en kötturinn var bara skepna. Björn afi, hann var nú fámáll og svona traustur maður, veiddi hrognkelsi á vorin og yfir þeim svona ákveðin ró, eins og klukkan sem slær eilífð í stofunni. Það svona ákveðin eilífð yfir þessari ömmu og þessum afa. En það samt áþreifanleg sorg líka. Þannig að þau hafa sögu sem ekkert endilega sögð berum orðum. Og það svolítið það sem að hefur einkennt fagurbókmenntirnar. Það þessi upplifun af því að fólk hafi séð ýmislegt og það móti það. Og ég hef reyndar, ég var að ræða við mömmu í gær, hún bókavörður og sagði, já, þetta nú ekki eina amman sem svolítið sterk hjá Laxness, þannig að þær hafa verið honum hugleiknar. Þetta nú eiginlega bara til skemmtunar sem ég setti þetta upp. Þetta vísa eftir Bjarna Jónsson frá Gröf í Víðidal. Hann orti þetta sjálfan sig þegar hann var að verða 40. Ég ætla að fá að lesa þetta fyrir ykkur. Styttist leiðin, fjölga för, feigðar nálgast ljárin. Hef ég fyrir fótaskör 40 árin. Nú minni æsku eitt, ástar þrítur lindin, að verða ekki neitt eftir nema syndin.
Syndir eins og fjaðrafok finnast kringum veginn, þegar ég í leiðarlok lendi hinum megin. Ég 39, ég veit ekki alveg hvað mér finnst þetta, en já. Þannig að þið sjáið hvað sýnin hefur breyst. Feigðar nálgast ljárin, hver talar svona í dag þegar að vera fertugur? Enginn. Þannig að veröldin okkar að því leyti til hefur breyst. Við erum ekkert búin á því upp fertugu, við horfum fram á langa ævi, langflest. Og ef við skoðum þetta fyrirbæri, eftirlauna aldurinn, og ég set hérna spurningamerki, því að hvað er það og hvaðan kemur hann? Og ég fór að skoða það, og það var þessi sæti kall, sem að bara setti þetta viðmið fyrir veröldina, svolítið. Því að flest lönd hafa svona það bil 65 ár, pluss mínus einhver ár. En hann, Bismarck, hann var séður, nefnilega, því að þetta var árið 1880 og svo var þetta samþykkt og þetta fór svona í almenna dreifingu, sem maður segir, í kringum 1889. En þá var meðal lífaldur fólks 45 ár. Þannig að það var ekki nema bara nokkrir sem náðu inn á eftirlaunaaldurinn. Þannig að þetta dálítið annar veruleiki heldur en við horfum á í dag. Svo er það þetta, og ég veit að það var ég var mjög svegt að missa af þeim fyrirlestri sem fjallaði svolítið þessi mál hjá öldruðum, en við erum í öldrunargeiranum ótrúlega aftarlega á merinni með þetta. Það hefur verið talað og var viðtal við gamlan mann sem var að fara inn á hjúkrunarheimili og upplifði einhvern veginn hann þyrfti að fara aftur inn í skápinn. Hann mætti ekki vera sá sem hann hafði þó verið alla sína fullorðins tíð. Og það þetta þannig að þegar maður talar þessi mál, þá eins og aldraðir séu bara tvennslags. Það séu bara karlar og konur og ekkert þar á milli. Og oft eru svona ákveðna stereotypur sem koma upp í þessum samræðum. En auðvitað eru aldraðir alls konar. Og það voðalega lítið fjallað kynhneigð og það voðalega lítið fjallað kynlíf líka. Sérstaklega inn á hjúkrunarheimilunum. Og það yfirleitt, ef það kemur upp, þá það svolítið svona mál. En þetta ekki eitthvað sem fylgir okkur alla tíð? Af hverju ætti það að breytast ef við verðum 67? Ég sat í hóp sem mótaði stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum eldri borgara hún á að gilda árið 2018-22 og það í fyrsta skipti sem talað það að aldraðir geti verið skilgreint sig á annan hátt en bara sem karl eða kona. Og í fyrsta skipti voru samtökin 78 kölluð inn sem álitsgjafi. Hún var gerð í fyrra, þessi stefna. Bara svona til umhugsunar. Þá komum við svolítið að þessu. Hvernig eigum við að eldast? Og misjafnar reglur sem gilda fyrir karla, af því að til einföldunar þá ætla ég bara að tala karla og konur núna. Af því að það bara ekkert til annars konar skilgreiningar í þessum flokki. Þannig að það sé á hreinu. Eru aðra reglur sem gilda fyrir konur eða fyrir karla? Eða megum við haga okkur eins og okkur sýnist? Hvernig eru þessar reglur? Hafið þið ekki heyrt eða séð þessa setningu einhvern tímann áður? Já, ég held að það eiginlega hafa bara enginn sloppið við þetta. Ekki kannski fengið að reyna þetta á eigin skinni, en það kunnum við okkur yfirleitt svona, við klæðum okkur bara í eitthvað svona hagkaupsloppinn eða eitthvað. Og það nú þess vegna sem ég set þessar myndir hérna upp, vegna þess að hver mann eftir mömmu eða ömmu í hagkaupslopp? Já, koma hendurnar upp. Og var það ekki bara daginn sem þær eru 27 eða eitthvað svoleiðis, cirka bát, sem þær bara fóru í hagkaupsloppinn. Þetta var bara einkennisklæðnaður íslenskra húsmæðra. Ekki satt?
Og það var svolítið, það nú ein samstarfskona mín sem talar oft það, að mamma hennar, sem var bara svolítið pæja og var svona, hún var pólitíkus og var áberandi í þjóðfélaginu, hún neitaði að klæðast hagkaupslopp og fékk bágt fyrir. Hvernig hagar hún sig? Sjáðu hvernig hún klæðir sig, komin á þennan aldur, búin að eiga börn. Þannig að, og þetta þú veist, af hverju, og ég meina þetta alveg innprentað í okkur sjálf, þetta ekki alltaf bara umhverfið. Mig langar kannski alveg í svona magaból og háar gallabuxur eins og stjúpdóttir mín gengur í, ég kaupi mér það ekki því að mér finnst það ekki viðeigandi. Það bara komið frá mér. Það enginn annar sem segir mér ég megi ekki fara í þetta. Þekkið þetta? Að það einhver stoppari inn í okkur líka. Nei, ég get nú ekki, nei, ég kom inn yfir 30, þá má ég ekki klæða mig svona hins veginn. Þetta hafið þið séð tímamótamynd, nei, hún var það ekki beinlínis, First Wives Club. Þar samt þessi flegasetning og Goldie Hawn, ég set hana nú þarna af því að það var hún sem sagði þetta. Hún sagði, það eru bara 3 aldurskeið í Hollywood fyrir konur. Það Hot Babe, District Attorney, ríkissaksóknari, eða Driving Miss Daisy. Og ekkert þar á milli. Og svo tekur hún reyndar sem dæmi að Sean Connery sé 300 ára gamall en hann sé samt sexy. Þannig að þarna strax kemur þessi svona tvöfaldi mórall aðeins. Ég ekki að segja að karlmenn sleppi við þetta. Þeir hafa það fullt af hugmyndum það hvernig þeir eiga að haga sér þegar þeir eru orðnir gamlir. En það svona ennþá meiri pressa á alls konar hluti á konum. Þú þarft að passa inn í kategóriur, annars ertu bara ekki með. Og leikkonur held ég að finni ekstra vel fyrir þessu. Þetta samt aðeins að breytast. Ef þið eru með Netflix, skoðið það. En, og svona, þú veist, sögulega, þá hefur þetta verið svolítið svona. Konur, þær hafa haft hlutverki að gegna meira inn á heimilunum í gegnum söguna. Karlmenn hafa verið meira út á við. Þær hafa haft svona siðferðisstandard sem að karlarnir sluppu betur við áður fyrr. En svo gerist þetta. Seint í apríl þá hittust nefnilega nokkrar konur sem höfðu heyrt af félögum erlendis, meðal annars á Norðurlöndunum og í Bretlandi og Bandaríkjunum, sem að kenndu sig við rauða sokka. Þessi hópur, hann hittist í kjallaranum á Norræna húsinu, ef ég man rétt. Þú kannski leiðir mig. Ég að þú þekkir þetta betur en ég. Já. Það getur líka spurt rauðsokkunar vinna. Já, voruð þið það? Nei, akkurat. Jú, allir það ekki. Og þetta breytir alveg heilmiklu. Þarna stíga konur fram, auðvitað hafa verið rosalega margar sterkar konur á undan þessu. Það ekki þannig að konur hafi aldrei látið í sér heyra fyrir en þetta gerist, en þetta breytir samt, þetta nær almennri hylli, þetta nær útbreiðslu og þetta breytir landslaginu, hægt og bítandi en það gerir það. Þannig taka konur svolítið stjórnina í sínar hendur, láta í sér heyra, setja fram kröfur hvernig lífið á að vera, hvernig bara hversdagsleikin á að horfa við þeim. Og það sem að við nefnilega sjáum núna, sem erum að vinna í þessum geira, það að þessar konur, 1970, sem voru 20, 30, 40 ára, segjum það, ekki satt, legginga kolliða, já, að þær eru til dæmis 70, 80 og 90 ár í dag. Þannig að þessi kröftugi hópur eldri borgararnir okkar í dag. Passa þær inn í viðteknar hugmyndir það hvernig maður á nú að haga sér. Það ekki svolítið óþekkar? Já. Samþykki það, já, vonum það. Allavega,
þurfti þjónusta og félagsstarf bara að taka sér svolítið saman í andlitinu þegar þessi hópur kemur inn. Hvað með karlmennina? Það hafa kannski ekki verið alveg eins skýrar reglur svona þá, en þeir sleppa samt ekkert. Það eru mjög áberandi hugmyndir svona erkitýpur og þær geta náttúrulega verið mjög takmarkandi. Ég til dæmis heyrði núna bara daginn lýsingu á gömlum manni sem var ekki alveg nógu þægilegur í þjónustu og svo, hann svona kallakall. Hafið þið heyrst þetta? Sjáu þið fyrir ykkur hvernig kallakall er? Það ekki? Já, sko, það svona. Og svo það þessi stóíski öldungur sem við sjáum svolítið fyrir okkur oft. Björn Afi í Brekkukoti sem hefur fá orð það sem ábjátar í lífinu en býr yfir mikilli reynslu. Og svo þetta, hvernig á gamall maður að vera? Hvernig þarf maður að skrifa undir eitthvað plagg? Þarf maður að fara á námskeið? Eða má maður halda áfram að vera alls konar? Það eiginlega spurningin sem við sitjum uppi með. Þetta eru hvort tveggja mjög myndalegi menn og ég held, ég segi það nú ekki, ef hann væri á hjólabrettinu, ég ætla að standa hér, ef hann væri á hjólabrettinu þá myndum við nú kannski aðeins svona líta við, en þetta samt allt alveg leyfilegt, er það ekki? Klæðnaðurinn bara, hann náttúrulega svolítið svona hipsteralegur þess með hjólabrettið, en þú veist, þetta má alveg, við kippum okkur ekkert upp við þetta. Og ég fór að googla í morgun af því að þá akkurat kom upp þessi umræða klæðaburð, ég gömul til þess að vera í þessu. Og ég googlaði þessa spurningu bæði fyrir karlmenn og svo fyrir konur. Fyrir karlmenn, þetta Style Clinic sem einhver vefsíða og þetta var fyrsta myndin sem kom upp þegar ég googlaði þessa spurningu. Ég gamall til að klæðast þessu? Það sem myndirnar sem kom á eftir, það var svolítið svona strigaskór, Converse skór og svona líka það að hvernig maður ætti nú að vera komast upp með að ganga í strigaskóm og svona hlýrabólum og svoleiðis. Það var svona það sem kom upp þegar ég skoðaði karlmennina. Þetta kom upp, þetta var fyrsta mynd sem kom upp þegar ég skoðaði konurnar, en fyrsta svona textaspurningin var, ég gömul til að ganga í mínipilsi? Þannig að það virtist vera það sem brann mest á konum. Og það var hægt að fá svona línurit á hné, hvenær þú hættir að mega gangi í mínipilsi. Þannig að þið getið, ef þið hafa áhuga, þá getið skoða þetta á netinu. En þetta svolítið áhugavert. Það reyndar aðeins neðar á þessari síðu kom líka fram svona, hvernig á maður að ná í mann númer 2 og 3, eða þú veist, eitthvað svoleiðis. Hjá köllunum var hins vegar svona kennsluefni fyrir ungar konur, hvernig það átt að ná sér í fullorðna menn. Þannig að, það svolítið svona tvöfaldur mórall þarna í gangi. En þetta ekki mjög vísindalega rannsókn sem ég framkvæmdi þarna í morgun og Google kannski ekki alveg traustasti svona miðillinn, en þetta samt áhugavert. Google alveg spegill á samtíman okkar. Jæja, ef við skoðum þá fordómana hið innra. Alveg eins og við vorum að tala það að ég kaupi mér ekki magaból og háar gallabuxur, að þá það einhvers konar fordómar innan í mér og þetta hefur líka hinsegin samfélagið talað að það var ekki endilega fólkið í kring sem var erfiðast, það var að sættast við mann, við sig, sætta sig við fordómana innan í sér.
Og það alveg þannig, aldursfordómar eru alveg raunverulegir og sérstaklega í vestrænum heimi eftir iðnbyltingu þar sem alltaf að ganga hratt og það svona, þú átt að græða á daginn og grilla á kvöldin, mentalitet, að það hentar ekki mjög vel í öldrun. Og fólk sem að miðar sig við einhver svona gildi, það fer eftir í hvað þú græðir mikið yfir þennan dag, hversu mikils virði þú ert sem manneskja, eða hvað þú getur lyft þungu í bekkpressu, að það fólk eldist ekkert endilega vel fyrr en það sættist við hugmyndir sem það sjálft hefur. Þannig að við þurfum ofta að vinna aðeins með sjálfsmyndin okkar, þannig að við hvílum vel og sátt í eigin skinni. Og þetta gerist ekkert bara með aldri, þetta gerist auðvitað líka þegar fólk lendir í slysum eða missir einhverja færni eða eitthvað slíkt, að þá sjálfsmyndin svo, hún verður fyrir hnjaski. Af því við svo gjörn á að bera okkur saman við bæði aðra sem standa sig vel en líka okkur, sko fyrir 30 árum síðan. Það ekkert sanngjarnt. Það ekkert meira sanngjarnt að bera okkur sjálf saman við okkur sjálf, kornung, eða að reyna að verða eins og Kim Kardashian. Það alveg jafn óraunhæfar kröfur. Þannig að við þurfum stundum að líta svolítið inn á við og skoða, hvað finnst mér? Og auðvitað það sem hjálpar okkur í þessum efnum ef við höfum átt sterkar fyrirmyndir. Sterkar fyrirmyndir sem hafa elst vel, sem hafa bara unnið í þeirri keppni. Svo ef við skoðum svona félagsnet og við Helga Margrét, við vinnum saman, hún þarna uppi, við höfum verið að fjalla þetta svolítið á starfslokanámskeiðum og þetta eitthvað sem við þurfum að skoða þegar við erum að hætta að vinna. Hvernig félagsnetið mitt? Það aðalega í vinnunni eða á ég fullt af vinum og kunningjum burt sér frá vinnunni? En við þurfum að skoða þetta og sögulega séð þá var þetta svolítið þannig að konurnar héldu svolítið utan þetta svona félagslega heimilisnet. Það var ekkert voðalega mikið það að konur hafa alltaf haft saumaklúbba og annað slíkt. Þær hafa líka séð svolítið að kalla fjölskylduna saman í sögulegu samhengi allavega. Karlar hafa meira átt sem félagskap í vinnunni eða svona skipulögðum félagasamtökum eins og frímúrarar eða Oddfellow eða Lions eða eitthvað svoleiðis. Þar sem skapaður svona öruggur vettvangur fyrir þá að eiga í samskiptum því að það var bara þannig. Þeir fóru í vinnuna, þeir komu heim og svo var þá mögulega á svona vettvangi sem að þeir ræktuðu svona vinatengsl. Þetta verður auðvitað breyst rosalega hratt. Karlmenn í dag halda alveg í sína vini burt séð frá eiginkonunni, held ég almennt séð. En þetta samt það sem við sáum, til dæmis í félagsstarfi, var að ef að hjón hefðu sótt félagsstarf saman, konan fellur frá, þá mistum við svolítið af karlinu. Og við vitum auðvitað að karlmenn hafa hingað til verið færri í þessum elsta aldurshóp. Þeir lifa ekki alveg eins lengi á konurnar og þeir hafa stundum pínlítið gleymst, finnst mér og fleirum. Við höfum samt oft verið að hugsa hvað getum við gert til þess að veiða þá inn og halda þeim. En það svona ýmsar ástæður sem ég hef allavega bak við eyrað. En nýjar kynslóðir auðvitað eldri borgara, þær koma nýjar hefðir með nýjum kynslóðum og þetta finnst mér að breytast. Það eru hærri raddir og kröfurnar eru skýrari. Ef við skoðum aðeins þetta þegar við erum að hugsa að breyta hugarfari og breyta venjum og svona, og nú erum við að tala heilt samfélag, eða mörg samfélög jafnvel, að þá getum við aðeins skoða þetta, að vaninn okkur hann svo ótrúlega sterkur í lífinu okkar.
Og hann alveg, þú veist, það þróunarfræðilega gott því að þá þurfum við ekki að hugsa hvert smáatriði í lífinu okkar. Ég ætla að spyrja ykkur einna spurningar. Hvort farið þið í hægri sokkinn eða vinstri þegar þið klæðið ykkur fyrst, sem sagt, þegar þið klæðið ykkur á morgnana? Hægri, já. Vinstri. Prófið að breyta þessu í fyrramálið. Finnið út hvað erfitt og hvernig haldið það þá sé að breyta einhverjum stórum venjum í lífinu. Því að þetta ótrúlega sterkt. Þú veist, þetta hefur nú alltaf verið gert svona. Hafið ekki heyrt þessa setningu líka? Það þýðir ekkert að prófa þetta. En við förum svolítið á sjálfstýringu. Þetta líka, sko, ég fer að stað kannski á laugardagsmorgni og allt út í bakari og svo ég komin upp í Efstaleiti. Áður en ég veit það, í vinnuna. Þú veist, þetta bara eitthvað sem við gerum, held ég öll. Þannig að þetta getur verið flókið. Og eins og ég segi, hvað þá þegar þetta ekki bara við sjálf heldur heilt samfélag, því að venjurnar stjórna líka samfélagum. Og það líka praktískt, en það gerir það að verkum að það þarf oft nokkrar kynslóðir í að breyta algjörlega. En eins og ég segi, með hverri nýrri kynslóð það verður kallið hærra og það bara að við virðum hvern einstakling eins og hann sama hvaða aldri, þjóðerni, kyni eða kynhneigð. Þetta samstarfsfólk mitt hefur verið mjög hissa á mig síðustu daga því ég alltaf að koma inn á skrifstofu og segja geturðu nokkuð sagt mér hérna, geturðu athugað hvað þið að heimsækja marga á dag og einhver svona undarlega spurningar. En þess vegna set ég spurningamerki hérna, þjónusta við alla aldraða. Og ég tók bara stikkpröfu. Og ég tók hverfi þar sem sem sagt, ekki mikið fötlunarmál. Einstaklinga með fötlun heldur fyrst og fremst þetta eldri borgara sem þetta teymi að sinna. Og þetta bara svona dæmigert hverfi heimaþjónustunnar og það innlit til 35 einstaklinga á dag. Af þessum innlitum 5 til karla sem búa einir. Það 14%. 54% innlita til kvenna sem búa einar. Og restin hjón. Munurinn á kynjónum ekki svona stór. Mér finnst þetta svolítið merkilegt. Við höfum aðeins verið að tala þetta í vinnunni. Af hverju þetta sé svona. Einn teymistjóri sagði, ég held að dætur pressi meira á mömmu að þiggja þjónustuna heldur en pappa. Ef pappi segir nei, þá bara það þannig. Ég veit það ekki. Þetta var svo tilfinning sem hún hafði. Það getur líka verið að konur við vitum það tölfræðilega, að konur eru duglegir að sækja sér þjónustu. Það mæta frekar til læknis og það mæta frekar í skoðanir og heilsufarstékk og allt svona. Þannig að það getur líka verið. Það sækja sér frekar. Einn hjúkrunarfræðingur sem ég talaði við, hún sagði, já, mér finnst líka karlarnir, þeir byrja jafnvel með þjónustu en svo afþakka þeir hana. Og þá spurningin, af hverju? Eitthvað í þjónustun okkar sem óþægilegt fyrir karlmenn. Þá fór ég að skoða mannauðinn. Það eru örfáir karlmenn sem starfa í félagslegri heimaþjónustu. Ef við skoðum fötlunarmálin sérstaklega, búsetukjarna fyrir geðfatlaða eða hátúnið eða fleiri svona staði, þá hlutfall karlmanna hærra. Það alveg eins í heilbrigðisgeiranum. Ef við skoðum geðdeildir til dæmis per se, þá eru mun fleiri karlmenn sem vinna þar sem hjúkrunarfræðingar eða sjúkraliðar heldur en á svona deildum Landspítalans öðrum. Ég hringdi sérstaklega á alla staði í gær til að spyrja hvort það væri einhver karlmaður starfandi. Ég þekki einn persónlega og það kom í ljós að í allri Reykjavík þá hann sá eini. Hann eini karlmaður sem starfar í heimahjúkrun. Sem þýðir að öll náin umönnun, og ég veit, hann vinnur meira að segja í hátúninu þessi, þannig að hann ekki með aldraða, ekki nema þeir búi í hátúninu. Öll náin umönnun sem karlar fá framkvæmd á konum. Sumum karlum finnst allt í lagi, sumum konum finnst líka allt í lagi að hjúkrunarfræðingunum þeirra sé karlmaður.
en sumum finnst það bara óþægilegt. Og það geta ekki boðið upp á neitt annað svolítið leiðinlegt, finnst mér. Þannig já. Og svo það þetta. Félagsstarf fyrir alla, spurningamerki. Konur hafa alla tíð verið mikil meirihluti þeirra sem sækja félagsstarf á vegum borgarinnar. Ég hef ekki skoðað sérstaklega félag eldri borgara eða önnur félagasamtök sem bjóða upp á einhvers konar félagsstarf. En við höfum verið aðeins að skoða af hverju er þetta. Auðvitað er þetta mögulega þjóðfélagsgerðin okkar, eins og ég segi. Það hefur verið meira svona, konurnar hingað til hafa haft svona þessa þræði svolítið í hendi sér. En þegar ég byrjaði hjá Reykjavíkurborg, þá var þetta bæklingurinn sem sendur var út til þess að auglýsa félagsstarf í borginni. Ég hefði ekki tekið hann upp, ég hef ekki áhuga á krossum og sko, ég þekki karlmenn sem brenna af áhuga fyrir krossum, en þeir eru held í minnihluta. Þannig að já, 5 mínútur, ég skal tala hratt. Næsti bæklingur sem var sendur út á eftir, ég fann ekki forsíðan á bæklingnum, en myndin var svona. Gráar byggðukollir. Það var einmitt einn sem spurði mig, verður svona yfirleitt myndi við kirkjugarðir næst? Ég lofaði henni ég myndi berjast gegn því. Svo hafa þetta nú bara verið svona fallegar náttúrulífsmyndir, held ég. En við fórum að hugsa, við sem vinnum í þessum geira, að hvað getum við gert? Karlarnir komu og borðuðu. Þeir borðuðu gjarnan á félagsmiðstöðunum. En svo fóru þeir. Þannig að þá sagði einhver, hei, þeir eru að fara til að hlusta á hádegisfréttirnar. Prófum að stilla hádegisfréttirnar hátt. Við veitum hvort við náum að halda þeim. Það virkaði svolítið, en ekki að fullu. Og svo það þetta. Framboðið, það náttúrulega bara fjall ekkert öllum í geð. Og mögulega var það þannig áður fyrr. Það eru auðvitað frumkvöðlar í þessum efnum eins og annars staðar, en svona heilt yfirlitið var framboðið svolítið mótað af svona íhaldssömu hugmyndum, bæði kynin, en líka bara aldur. Að það sé bara eitthvað ákveðið sem gengur í alla. Söngur, þetta eins og þegar að tekið viðtal við nú reyndar eiginlega hættir því það svo margir að verða 100 ára, en þegar það fóru fréttamenn og töluðu við einhvern sem var 100 ára, hann var alltaf að láta hinn syngja. Hafið ekki tekið eftir þessu? Jú. Já. Ekki einhver vögguvísa sem þú manst að, þú veist, aldrei myndi ég syngja fyrir einhvern fréttamann. Það bara ekki þannig. Og þó ég yrði 100 ára. En já, mögulega þetta svona, hafa þetta verið íhaldsamar hugmyndir. En svo náttúrulega eins og ég segi, það eru frumkvöðlar og hugmyndasmiðir sem hafa svolítið dreifið vagninn síðustu ár og breytt þessu. Og hugsa með sér að það gengur ekkert eitt í alla og þessir einstaklingar sem að sækja hingað, þeir eiga auðvitað að hafa eitthvað þetta að segja. Þeir eiga að móta sjálfir hvernig félagsstarfið er. Og með nýjum kynslóðum aldrei þá hafa þeir líka orðið tilbúnari til þess. Þeir eru vanir að stýra, þeir eru vanir að láta í sér heyra, þeir eru vanir að mæta í kröfugöngur, þeir eru vanir þessu. Og bara svona, af því að ég man þetta, og hann sagði sko ekki að ætla að mæta í félagsvist á miðvikudögum, en hann vildi gjarnan fá bara svona aðstöðu til þess að stofna bílskúrsband. Og svo var það hún Ásdís, blessunin, okkar skúladóttir, sem var nú lengi svona forsprakki í félagsstarfinu í Hæðargarði, og hún sagði sjálfsbrotti félagsstarf, það kemur sko ekki að sjálfur sér. Þannig að maður þarf að búa til vettvanginn, maður þarf að búa til umhverfið, þannig að fólk finni sig öruggt í að skapa og láta í ljós skoðanir sínar. Þetta það sem ég ætla svolítið að skilja ykkur með eftir. Aldraðir eru ekki bara 2 tegundir og við þurfum að passa svolítið í sameiningu upp á að það sé pláss fyrir alla, og svo það þetta leyndarmál sem að mér finnst í stundum búa yfir, en ætla ekki að halda leyndu, að
við erum aldraðir. Ég mun ekkert breytast daginn sem ég verið 67 og ef ég geri það þá er það merki undirliggjandi sjúkdóm. Þannig að eins og ég í dag, ég get gengið út frá því að ég verði þannig líka 70, áttræð, níræð, nema eitthvað annað bjáti á. Ekki satt? Þannig að þær kröfur sem ég hef, þeir draumar sem ég á, þeir muna alveg fylgja mér. Og við þurfum bara að gera ráð fyrir því. Og reyna að búa til vettvang þar sem fólk getur bara lyft sér að vera það sem það er. Og þá ætlum ég bara að segja þetta. Ef þið hafið ekki séð þessa þætti þá mæli ég með þeim og þetta gleður mig svo því að þetta eru sko djúsí hlutverk fyrir, þetta er ekki hot babe og þetta er ekki district attorney, þetta er bara fólk sem hefur lifað lengur en við hin en er með djúsí hlutverk, sexy hlutverk, alls konar hlutverk. Þetta er Grace and Frankie heitir þessi og The Kominsky Method. Og ef þið eru með Netflix þá getið þið leitað þetta upp. Og svo ég bara takk fyrir mig. Við þökkum Línu kærlega fyrir þennan mjög svo áhugaverða fyrirlestur. Nú opið fyrir spurningar og þá kannski vilja fólk standa upp og kynni sig áður en það spyr. Já, ég heiti Guðrún Ágústsdóttir og ég er rauðsokka og að vinna hjá Landssambandi eldri borgara og ég vil þakka kærlega fyrir fyrirlesturinn þinn og mér finnst mjög mikilvægt að sem flestir viti það að það eru meiri fordómar hjá þeim eldri gagnvart fjölbreytni í kynhegðun og þetta sem þú segir ákveðin einstakling sem þurfti að fara inn í skápinn þegar hann fór inn á hjúkrunarheimili er ekkert einsdæmi. Hitt svo að gamalt fólk stundi kynlíf, þegar ég var ung þá sagði mér þetta hlýtur nú fólk sem orðið fertugt, það er nú ekki líklegt að það sé að stunda kynlíf. En sem sagt, Danir voru að senda út núna fréttabréf og í því stendur kíkjum aðeins inn í svefnherbergin hjá hinum öldruðu. Og það er búið að gera mjög stóra könnun kynhegðun eða sem sagt kynlíf aldraðra í Danmörku og það kemur í ljós að fjórði hver aldraður yfir sem sagt 65 ára hefur stunda kynlíf einu sinni eða oftar í síðustu viku. Þar hafið það, sem sagt, fjórði hver 65 ára og eldri stunda kynlíf í síðustu viku. Og þetta held ég við að þora að tala Ég er ekki farin að tala þetta þegar ég er að tala fyrir Landssambandið, ekki þetta, en ég tala alltaf fólk sem er samkynhneigt, sem sagt, er hinsegin fólk, að það verður líka gamalt, það er alveg stórmerkilegt. Og svo þetta, því það er svo mikið að rauðsokkum vinkonum mínum, að við ákváðum það að við ætlaðum ekki að láta nokkur kall í París segja okkur fyrir verkum hvernig við værum klæddar og það gerðum við þá og þannig erum við ennþá. Það fyrir enginn kall að segja okkur fyrir verkum hvernig við klæðum okkur. Og takk kærlega fyrir. Takk fyrir. Ætlaði þú að bregðast við þessu? Nei, ég er bara takk Guðrún. Okay, það er... Góðan daginn, ég heiti Rósbjörg og ég starfa í Múlabæ sem er dagþjálfun fyrir eldri borgara, í tómstundafræðingur og einmitt lokaríkir mín í háskólanum fjallaði félagsstarf aldraðra í Kópavogi. Já. Og og það eru nú öldrunarkenningar sem eru það að maður láti nú bara allt flakka þegar maður er komin á ákveðin aldur og setji bara á sig fjólubláa hattinn ef manni langar eða skríði undir borð með barnabörnunum í veislum eða eitthvað. Og það er bara allt í lagi, ég á þetta, ég má þetta. Þannig að við kannski látum bara svolítið svona, já, ég varð svolítið vör við þetta hjá tengdamóður minni sem var áttræð
og hún var allt í einu orðin svo glískjöp og ég fór með henni í búðir og hún keypti allt með glimmeri og allt sem var bleikt og allt í einu bara hvarf svarti fataskápurinn hennar og var bara bleikur og með glimmeri og paljettum og það var bara allt í lagi og hún naut þess. Kannski var hún líka bara að koma út úr skápnum. Kannski var hún bara að koma út úr skápnum, hann að loksins, áttræð og hérna, já, kannski. Og í sambandi við kynlífið þá get ég sagt ykkur að það mjög áhugavert verkefni sem í vinnslu. Hún heitir Íris og í Listaháskólanum, að undirbúa leikrit fyrir Ríkisútvarpið sem verður frumflutt í vor og búin að vera að tala við skjólstæðinga, ef það má tala skjólstæðinga, fólk sem að sækir þátttakendur hjá mér í félagsstarfinu og hérna einmitt verið að ræða kynlíf og leikritum fjalla kynlíf aldraðra á Íslandi. Áhugavert. Þannig að hérna, það verður mjög spennandi að sjá hvað kemur út úr því. Algjörlega. Þannig að þetta bara það sem ég vildi leggja í umræðina. Já. Ég ætla kannski að taka meðan hljóðnum minn færist þarna yfir í miður að auðvitað það þannig eftir því sem við eldumst þá slökum við stundum á kröfunum á okkur sjálf. Það ekki algilt en það gerist stundum að við verðum svona svolítið sáttari eða slakari og ég ætla bara að taka sem dæmi að ég kenni stundum magadans byrjundum og ég hef verið bæði með kornungarkonur en svo ég líka kennt í Hæðargarði, magadans. Og það var miklu auðveldar að kenna þessum í Hæðargarði heldur en ungu konunum því að leið og eitthvað fór að hristast á þeim þá spenntust þær upp en hinar voru alveg slakar. Og það reyndar, það fjölgaði köllunum í húsinu meðan við æfðum en ég veit ekki hvort við tókum mikið þátt í félagsstarfinu endilega. Þetta vakti áhuga. Já, þakka þér fyrir gott erindi. Ég heiti Þuríður Pétursdóttir og ég rauðsokka. Ég svolítið tölfræðifrík, þannig að mér langar að vita hvort að þú hefur tölur það hvort að það eru fleiri konur sem að búa einar heldur en karlar sem búa einir. Því ég hef svolítið á tilfinningunni að konur búi lengur einar heima hjá sér heldur en karlar. Þeim sé frekar eða opnari leiðin inn á bæði þjónustuíbúðir og slíkt. Þannig að þar gæti kannski hluti af þess mun leið. Það alveg rétt hjá þér og til dæmis veit ég eitt þjónustuíbúða kjarna í borginni þar sem að íbúar eru meiri hluta karlmenn. En karlmenn eru fleiri í þjóðfélaginu í heild. Það eru aðeins fleiri karlmenn en konur á Íslandi. En ég hef ekki nákvæmlega þessa tölur en það eru fleiri konur, þú veist, ég séð það en ég ekki með tölurnar það. Það eru fleiri konur sem búa einar. En mér fannst þetta svolítið sláandi munur samt. Ég heiti Guðrún og ég rauðsokka. Mér langar til að spyrja vegna reynslu. Getur verið að félagsstarf fyrir aldraða, hvort heldur sem það í félagsstarfi í félagsheimilum eða inn á stofnunum, hafi ekkert tekið mið af tölvuöld. Ég hef þá tilfinningu að mönnum sé eingöngu boðið upp á eitthvað sem handavinna kvenna. Það það hefur nú aðeins breyst. Inn á hjúkrunarheimilum held ég að þú hafir alveg rétt fyrir þér í flestum tilfellum. En félagsmiðstöðvar eru yfirleitt orðnar svolítið tæknivæddar. Það vill nú svo skemmtilega til að ég kynntist manninum mínum í sameiginlegu verkefni þar sem við stofnuðum tölvukennslu og við tengdum raunar einstaklingar sem sóttu félagsmiðstöðin í Hæðargarði og börn úr Breiðagerðisskóla. Þau komu og kenndu eldri borgurum á tölvur og þar sáum við að kynja hlutfallið var jafnt í þessum tölvutímum. Og ég veit, ég rendi aðeins yfir framboðið á félagsmiðstöðunum og það verður sífellt tæknivæddara. Já. Ég ekki að tala að kenna. Nei. Þegar það koma núna inn tölvukennslu. Ég veit það. Fólk sem eru unnið í 20, 30, 40 Algjörlega, já. Og þeim boðið að vera Já. Það að breytast, en það breytist kannski ekki nógu hratt. Það alveg rétt. En á flestum félagsmiðstöðum það orðið þannig að
þeim sem sækja þær boðið upp á að leggja fram hugmyndir að bæði námskeiðum eða líka bara hópum sem starfa. Spurningin í raun og veru hvernig þá landmót á félagsmiðstöðvarnar? Bara vonandi sem fyrst. Já, ég heiti Kristín og rithöfundur og rauðsokka og mér langar til að byrja á því að þakka þér fyrir mjög skemmtilegan fyrirlestur og ég vildi þið miklu ofta svona fyrirlestra, mér finnst þetta sitja með svona fólki, þetta alveg dásamlegt og ég nú einlega bara með eina praktíska spurningu en mér langar aðeins að skjóta því að áður ég sett hana í loftið að ég hef verið að lesa fyrir eldri hópa töluvert og bók sem ég skrifaði og það kom mér svo skemmtilega óvart hvernig kallmennirnir bregðast við. Ég hefði ekki trúað því, ég var einlega pínlítið hrædd við þá þegar þau fóru að snjóa inn en það var svo gaman og það var einlægt hjá þeim mörgum að þeir sögðu beinlínis hvað það sem gerir að við höfum ekki þetta skemmtilega samtal sem þið virðist hafa, konurnar. Mér vafðist nú einlega tungum höfuð en reyndi nú eitthvað sko þeir eru ekki svona, þeir fara ekki á klósettið á trúnu eins og við gerðum. Og þeir eru heldur ekki í saumaklúbbum eins og þú myndist á. En fyrir þessa menn, þeir voru ekki að fíblast. Þetta var bara halló, hann var dauður. Það eitthvað slagur. En mín praktíska spurning var, mér fannst þetta þegar þú sýndir hagkaupslopp og ég náttúrulega austan á Seyðisfirði og kannski komu hlutirnir ekki jafn fljótt austur eins og hingað. Ég man eftir talaði um þessa voðalegu hagkaupsloppa og þetta var auglýst í útvarpinu. Mér langar til að vita, ég á eitt slíkan í sumarbústaði fyrir norðan sem ég erfði af konu sem fætt 1897 en mig langar svo til að spyrja þig hvenær kom þessi hagkaupsloppa tíska? Takk fyrir. Það nú bara góð spurning, ég vissum að einhverjir aðrir hér í salnum geta svarað því betur en ég. Það var Pálmi, já. 1965. Já. Ég man að amma mín átti svona, hún var fædd 19, mamma er fædd 55, þannig að hún, hennar bernsku ári eru svolítið svona hagkaupsloppa tímabil. Já, það er fyrst þarna. Nei, ég ætlaði bara að segja með notagildi, ég held að þetta veri meira svona notagildi í upphafi með hagkaupsloppana. Ég man eftir mömmu í hagkaupslopp og það var eingöngu þegar hún var í eldhússtörfunum, svo svipti hún honum af sér. Þannig kynntist ég hagkaupsloppum sem þá var hún alltaf hrein og fín, þetta var bara eins og stór svunda. En kannski er þetta ekki rétt hjá mér, kannski var þetta bara hjá mínu heimili. En þetta er búið að breyta svolítið hugmyndinni hagkaupsloppin eins og hafi, ég held að þetta hafi komið þegar forsetafrúin skrapp út í búð í hagkaupslopp eða hvort það er tilbúin eða sannleikur yfir taki. En ég held að hafi verið ýkt þetta hagkaupsloppa og svolítið miskilið hvernig þeir voru notaðir. Allavega þekki ég ekki þessa umræðu. Nei, þetta voru bara stóra svuntur fyrir mér. Já, einmitt, gerfiðefni alveg. Það er aðeins meira hagkaupsloppana. Ég held að þeir hafi verið komnir fyrir 65 vegna þess að þegar ég var ung þá var ég að vinna á Raufarhöfn og í eldhúsi og þá var ég sem sagt 19 ára. Já. Og ég var í hagkaupslopp. Já. Auðvitað var þetta praktísku klæðnaður líka. Fleiri spurningar? Svo ég kom myndi á þennan hagkaupslopp og þá hef ég nú aldrei heyrt hann áður, þannig að alltaf lærir maður eitthvað nýtt. Nákvæmlega.
Já, ef það engar fleiri spurningar þá náttúrulega held ég að við getum svo sem bara slaufa þessu af. Ef við erum að tala félagsstarf þá mæli ég híklaust með kór fyrir allan aldur. Algjörlega. En já, sem sagt að bara almennt að syngja í kór. Það er hollt fyrir heila. Það er hollt fyrir heila. En allavega þessi fyrirlestra röð mun halda áfram og eftir viku þá sem sagt ég með þetta hérna einhvers staðar í símanum. Já, þá eftir viku þá kemur Bergljót Soffía Kristjánsdóttir og flytur erindið Berrössu stelpa eða síðbrjósta kerling afstöðu skáldmæltra kvenna til elli og öldrunar. Nú nánari upplýsingar má finna á heimasíðu rik.hi.is. En annars þakka ég bara ykkur fyrir komuna og þakka þér fyrir mjög góðan og mjög áhugaverðan fyrirlestur.